Hai, salam sastra, salam pertemuan buat para penonton, para pendengar sekalian. Berjumpa dengan kami lagi dalam podcast Sudut Sastra Shannon Ahmad, di mana pada hari ini kita akan berkongsi tentang karya-karya yang dihasilkan beliau dengan lebih mendalam. Dan pada episode yang lalu kita telah pun dijelaskan tentang latar belakang pribadi beliau, di mana asal-usul beliau di Kedah telah mempengaruhi penghasilan karya beliau. Jadi, untuk tujuan utama podcast kita pada hari ini pula, pada episode kali ini pula, adalah berkaitan dengan karya beliau, dan kita akan mengelaskan, membincangkan mengikut zaman. Jadi, pada kali ini kita kedatangan satu tamu lagi yang akan berkongsi pendapat dan pandangan beliau terhadap sastrawan negara kita, yaitu Amy. Apa kabar, Amy? Kabar baik. Halo guys. Jadi hari ini kita akan bincangkan tentang Shannon Ahmad dalam sudut podcast Shannon Ahmad. Saya rasa gembira sebab diundang untuk sudut podcast Shannon Ahmad sebab seperti yang kita tahu Shannon Ahmad ni merupakan sastrawan negara yang teragung di Malaysia. Betul. Jadi dia merupakan salah satu sastrawan negara yang menjadi contoh lah kepada sastrawan di negara kita ataupun pengkarya-pengkarya di Malaysia untuk mengembangkan idea mereka, menjadi role model lah orang cakap. Oke. Ya, baiklah, sekarang kita pergi lebih mendalam, kita bincang garis masa tentang penghasilan karya beliau, di mana kita akan membagikan beberapa fase lah. Pertama, fase awal, kegemilangan, dan yang terakhir, fase 2000-an. Oke, boleh, Meh? Boleh. Oke. Tapi saya tak boleh nak terangkan secara awal dengan pertengahan tu. Oke, boleh. Saya terangkan secara random lah Ya, dia boleh. punya sastra, dia punya karya. Oke, pada sekitar tahun 50-an, beliau menulis tentang lebih kepada protes sosial. Maksudnya dia macam protes pasal masyarakat lah. Dia mengkritik tentang sikap-sikap masyarakat sekarang. Contoh yang karya yang beliau tulis adalah novel Rentong yang diterbitkan pada tahun 1965. Itu menunjukkan konflik manusia dalam masyarakat kampung yang bergelut dengan harga diri. So beliau juga dia membuktikan tentang perjuangan bukan dalam kehidupan, bukan dalam kehidupan. Lepas tu karya nomor 2 itu Ranjau Sepanjang Jalan, terbit pada tahun 1966. Itu dia menghujudkan dua watak, itu watak Jeha dan Lahuma yang berjuang untuk terus hidup dalam kesusahan tanpa perubahan yang untuk kemajuan lah. Untuk kemajuan. Macam kita tahu kan dia punya karya ni dia lebih kepada kehidupan agama kan. Jadi kebanyakan dia nak letak karya dia ni macam kita sebagai pembaca ni, kita boleh baca yang kita boleh rasa kesusahan tu, kemiskinan tu macam mana. Sebab macam kita tahu dunia sekarang Gen Z sekarang mostly masyarakat Gen Z, diorang hanya tahu pasal kesenangan, tapi diorang tak rasa pun susah macam orang dulu-dulu. Contohnya macam skop paling kecil pun kita sebagai pelajar. Mak bapak hantar kita belajar jauh, tapi kita boleh senang-lenang dekat sini, tak belajar apa semua. So kita tahu mak bapak kita bagi duit kan. Itulah paling ketara. Tapi sebab karya Shannon Ahmad ni, patutlah karya Shannon Ahmad ni diperluaskan supaya masyarakat Gen Z ni sedar sikit yang negara sekarang kita perlu rasa susah dan rasa senang. Ya, begitulah tadi Rantau Sepanjang Jalan ini sangat berhubung kait dengan kehidupan, terutamanya daripada orang miskin lah, orang yang
mempunyai status sosial rendah dan sangat memberikan impact kepada setiap pembaca lah. Oke, apa yang saya dengar dan kita tahu bahwa novel Rantau Sepanjang Jalan ini pernah didokumentasikan kepada film. Oh, betul-betul. Dia punya novel nih pun diterjemahkan dalam bahasa Perancis, Wow, Swedish dengan Jepun. hebat. Tengok betapa karya yang agung lah, sampai orang terjemahkan karya dia dalam berbagai bahasa. Sebab dia nak maksudnya karya Syahno Ahmad nih, dia buat karya bukan dalam Malaysia aja tau. Dia nak benda tuh semua masyarakat dunia nih rasa dan dibasahi dengan lumpur, berkata dia lah, dibasahi dengan lumpur kemiskinan supaya kita sedar macam mana orang atas tuh, orang yang senang tuh rasa macam mana orang bawah tuh rasa sakitnya miskin. Itulah. Hebat. Jadi apa contoh film yang telah diterbitkan? Film di Malaysia itu tajuk Rich People ataupun Nick Sere pada tahun 1994. Oh, oke. Dan saya mengikut pendengaran yang telah saya dengar daripada perbincangan orang luar bahwa film ini bukan sahaja berjaya didokumentasikan tapi berjaya mengikuti pertandingan di Festival Film Cannes, betul? Iya, betul. Oke. Baiklah, menarik perkongsian yang telah diberikan. Terima kasih. Sekarang kita beralih kepada tahun 2000-an pula. Apa karya-karya ataupun tema utama yang boleh Emi kongsikan tentang penulisan Shannon Ahmad tersebut? Yang saya boleh kongsikan pada tahun 2000-an, tapi pada tahun ini seperti yang kita tahu, masa tuh Shannon Ahmad dia tiba-tiba jatuh sakit. Ya, betul. Itu sakit Myasthenia gravis, itu kelemahan pada otot-otot. Jadi hanya satu karya yang sempat ditulis oleh Shannon Ahmad, yaitu Mahaba. Mahaba nih satu karya yang dituliskan menggambarkan diri dia sendirilah yang tenat dengan kesakitan kelemahan otot. Itu adalah satu karya akhir yang ditulis oleh Shannon Ahmad. Oke. Jadi maknanya daripada seorang pengkarya yang kita dapat lihat daripada Shannon Ahmad ini, dia melakukan dengan penulisan yang mendasari latar belakang beliau semasa di kampung dan diakhiri dengan kasih sayang dalam novel Mahaba, kan? Iya, betul. Jadi sekarang kita beralih kepada satu sesi lagi. Saya ingin tanya, apakah karya kegemaran Shannon Ahmad yang sangat Emi gemarkan? Antara yang saya gemarkan dua, saya suka karya Shit sama Serenge. Betul, saya juga. Ya. Dan saya paling suka Serenge nih, dia diterbitkan pada tahun 1974, di mana ini merupakan sebuah novel yang tentang kepercayaan animisme. Itu dalam cerita nih, itu dengan adanya kehadiran Awang Cite kan? Awang Cite, betul. Di mana merupakan konflik antara penduduk lah tentang perubahan pemikiran animisme masyarakat. Jadi Shannon Ahmad pun dia banyak menyentuh pasal pemikiran masyarakat lah, gitu, untuk mengubah pemikiran masyarakat tuh mengikut keadaan. Ya, keadaan. Yang bagi saya novel Serenge ini dia bukan saja memberikan berbagai pengajaran, tapi cerita dan plot menarik yang berkaitan dengan animisme pun sangat menarik bagi saya. Iya, betul. Jadi kenapa Emi juga gemar tentang novel Shit? Tentang novel Shit. Macam yang saya ulaskan di awal podcast kita tadi. Novel Shit nih semacam dalam banyak-banyak sastrawan negara tak pernah lagi kita jumpa karya macam Shit yang boleh guna bahasa kasar, biadab, macam tu. Jadi
saya rasa macam wow, macam mana Syah Ahmad boleh menulis dengan bahasa macam ni? Kenapa dia nak tulis benda ni macam tu? Sedangkan lepas tu macam mana dia boleh berani mengkritik Perdana Menteri? Oh, betul-betul. Betapa beraninya. Kita berani sebagai student universiti ni pun rasa macam wish, macam mana tu? Macam tu lah Syah Ahmad. So Okay. itulah saya rasa macam Syah Ahmad ni memang agong lah, memang sastrawan yang bagus lah. Dia berani mengkritik seseorang, dia berani mengkritik masyarakat, sebetulnya. Ya, pengkarya seperti Syah Ahmad sangat diperlukan untuk menegur tingkah laku dan kepincangan yang berlaku dalam kalangan masyarakat dan juga pemimpin lah kan. Betul. Betul. Oke, baiklah. Begitulah tadi perbincangan yang telah diberikan, pandangan yang telah diberikan oleh Amy. Sekarang, jika diteliti satu persatu karya yang dihasilkan oleh Syah Ahmad, mungkin kita podcast ini akan sampai besok, sampai minggu depan kan Amy? Betul. Oke, jadi kita saksikan video pendek berkaitan dengan perjalanan ataupun penghasilan karya Syah Ahmad secara keseluruhan. Baiklah, itulah tadi tentang video pendek tentang karya-karya yang dihasilkan oleh Syah Ahmad. Sungguh pelbagai karya-karya yang dihasilkan oleh Syah Ahmad bukan saja tertumpu kepada novel dan cerpen, tetapi juga kepada kritikan esai, kajian, dan bahkan skrip drama. Kan, Amy? Oke. Baiklah, nampaknya kita sudah berada di penghujung rancangan. Sebelum kita menamatkan sesi ini, mungkin Amy ada sepatah dua kata untuk diberikan kepada penonton? Boleh. Sepatah dua kata daripada saya. Sastrawan negara Syah Ahmad merupakan sastrawan negara yang baiklah dan sangat bagus di Malaysia, dan tiada siapa yang mampu mengalahkan sastrawan negara seperti Syah Ahmad. Dan bagi saya sastrawan negara Syah Ahmad ni patut dijadikan contoh lah, sebab sikap dia yang berani mengkritik. Oke. Baiklah, terima kasih kepada Amy. Baiklah, rancangan podcast Sudut Sastra Syah Ahmad mengucapkan terima kasih kepada Amy atas perkongsian dan kerjasama kesudian Anda untuk berkongsi ilmu dan pandangan pada episode kali ini. Pastikan Anda, para penonton sekalian, tidak terlepas episode menarik yang akan datang, yang akan mengupas secara lebih mendalam tentang karya-karya. Terdapat 3 buah karya yang dipilih, dan apakah karya-karya terpilih tersebut? Nantikan episode akan datang daripada Sudut Sastra Syah Ahmad. Bye. Waktu malam bulan menambah sunyi damai sekelilingku, terdengar nan sayu bintang seribu.